My people, wonders dem say shall never end. For this Naija wey e be say we dey, I come here come talk about the community of Owube wey e dey for Rivers State. Wey these people don dey terrorize since for over how many years now? The people of Owube, if I no too pronounce am well, make una no vex o, I no be from that side, I just to try. The people of Owube Kingdom don suffer a lot of things for this thief hand. Very terrible one wey e be say e just dey disturb dem, even to sleep. Some of dem sef don run comot for their own community, go another place, relocate, all because of this particular thief. Hey, my people, no be small thing. Freedom at last o. Dem say every day for the thief, one day for the owner. Every day wey e be say you go dey do bad thing, you go think say people no dey see you, people no dey vex, the thing no dey touch people heart. You dey forget say na human being na you dey do all those things to. Dem say for that community, you no fit sleep close your two eyes o, na so you go open your eyes down, all because of the person wey e be say e no dey let dem to sleep. This person carry juju put for all im body wey e take be say only him na im dey terrorize, only him na im dey do all the whole things wey e be say all the whole bad bad thing for that kingdom wey dem dey call Owube. My people, na good morning, good afternoon, good evening, depending on the time wey e be say una take dey listen to this channel. Welcome to this channel, Naija MGs TV. Make una help me to subscribe to this channel. Make una click on the notification bell, like and share my video. Make you drop your comment as you dey watch, especially if e be say you come from that kingdom Owube for Rivers wey e be say this matter for happen. I dey talk about royal home, Nigerian celebrities and politics. My people, I still dey chook mouth dey put for different different tori, tatafo, fofo gist wey e be say e dey inside Naija. I dey chook mouth dey put, dey come yarn una the gist on how the matter be. My people, no be small thing, no be small matter for the kingdom wey dem dey call Owube. Na im this guy dem dey call am David. E AKA name na Solution. E dey give solution to the villagers. E dey give dem problem. Opposite of it na im dey give dem. E dey give dem wahala, both the old, the young o. Na so e go enter person house, e go collect everything wey e be say that person don make. If na money, meat o, foodstuff o, anything o, even if say na electronics na im jam for the house, na so e go collect everything. E no dey let the people to rest. The community don cry, dem don cry out say make the governor wey dey there, make e come help dem, make e come to their rescue, make e come to their aid. Dem say since 2016, my people, na im dem don dey pursue this guy, na im dem don dey pursue am. Dem don dey try to catch am, but on no avail, because dem no know where e dey stay. E no get plenty people wey e be say e dey work for am. Na only him just dey carry out all this wahala, all this woto woto wey e be say e dey give the community, dey give the kingdom of Owube. My people, no be small o. As I first talk am before, dem say every day for the thief, na one day na im be the owner own. Na that day, that day, God come say, today, today, God come say, yes o, your own, e don end, just like the Israelites. Your own, e don end. You will free my people. My people go dey free from your hand. Many of them, wey e be say dem get land, dem dey farm, dem don run comot for their plantation, dem don run comot for their farm, dem don run comot from their house. Even dem don comot for the community, go another place, go relocate because of the fear of the unknown, the fear of the night. Dem no know. Even dem say for daytime, this guy dey come do wetin he wan do. Once he do the thing finish, he go comot. Una see that guy wey dey ground so, wey two police dey drag, na the guy be that. How e take end im life? Na im dem go, police say dem don dey search for am o ever since, dem no fit find am. Na im dem come go im hiding place. Dem say na inside bush na im this guy dey live, na im dey stay. E dey stay inside the bush. Na for there police for come surround the area because people don too cry, the community don too suffer for this guy hand. So everybody sef don dey vex. If you see as people gather, see as people gather, come be like say na one, hey, my people. Dem say na so dem come go there o, dem come dey give theirself woto woto. This one go bring come, this one go bring come. The guy no gree surrender himself. The guy no gree submit. The guy e come with war because he no wan submit to the police. If say he submit to the police, dem for no kpai am because himself dey give the police woto woto. E dey give the police tough time. So dem sef go save their life na because dem sef no wan kpai. Na so dem come dey exchange their self o, dey exchange, dey exchange until dem come finally get am, because this guy, dem need to get am down. Dem need to put am for ground. Some people dey talk say dem no suppose kpai am. Dem suppose carry am for questioning, make dem go question am, make dem ask am who dey send am and who e dey work for. My people, person wey e be say e just dey terrorize community, wetin dem dey leave am for again? E just better as dem just kpai am. For my opinion, e good as dem kpai am like this. Make the community dey at rest. Una dey hear the years wey e be say this particular person just dey disturb this community for over how many years now? Since 2016. We dey calculate almost 8 years, abi 9 years, my people, if I no dey mistake. Na im this guy, only one person, na im just dey pursue people, dey comot for their community, dey pursue people, dey comot for their kingdom. Some people no dey fit sit down for house again. Many of them no dey go farm because dem no know wetin be the outcome if dem go farm, wetin wan happen for there, all because of this particular person. Una dey talk say make dem no kpai am. E good make dem kpai am, because if dem carry am go for police station, go arrest am now, something fit happen, dem go come release am. If e come out, na im go worse pass now. So e just go as e go like that.